Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me räägime lähemalt AutoCAD põhistes tarkvarades olevast renderdusest, ehk siis ilupiltide loomisest, aga seda siis kasutades taas AutoCAD 360 veebiteenust, mis siis lühidalt tähendab seda, et me pildi renderdame Autodeski poolt pakutavas veebiteenuses, mitte ei kasuta siis otseselt oma enda arvuti ressursse. Aga alustuseks renderduse töövahenditest, mida me oleme võibolla harjunud varasemalt kasutama. Nimelt AutoCAD-i tarkvaras võib siis leida paani rende, kuhu alla on koondatud siis erinevad töövahendid selleks, et ilupilti luua. Nüüd juhul, kui sa ei näe seda renderpaani, siis kõige lihtsam on lasta see kuvada, kui sa valid ümber enda töökeskkonna workspace ühe võimalusena alt paremast nurgast workspace switching ja sõltuvalt nüüd sellest, mis AutoCAD-i toodet sa kasutad, antud video kehtib siis nii AutoCAD-i, AutoCAD Architecture, AutoCAD MEP, AutoCAD Civil 3D ja nii edasi toodete kohta. Sõltuvalt nüüd sellest tootest näed sa siin nimekirja erinevatest vaikimisi töökeskkondadest. Mina hetkel kasutan AutoCAD MEP ja mul on siin valitud Architecture, aga juhul kui sa kasutad tavalist AutoCAD-i, siis võiksid valida 3D modeling variandi. Sellisel juhul peaks kuvatama vaikimisi ka renderpaan, kust alt leiab siis töövahendid renderduseks. Muuhulgas on siin olemas ka nupp renda, mis käivitaks renderduse sinu enda arvuti ressursse kasutades. Ma ei hakka seda hetkel tegema, küll aga näitan ma lõpptulemusi, mida ma olen varasemalt siin siis renderdanud. Selleks on siin mul lahti renderduse dialoog. Ja juhul kui ma nüüd kasutan kõige lihtsamat renderdust, kus mul ei ole tausta ega ka valguse peegeldumist, siis see renderdus suhteliselt tavalise arvutiga ja suhteliselt väikese resolutsiooniga võtab aega cirka 4 minutit. Samas kui ma nüüd lülitan sisse ka tausta ja kasutasin selleks ühte lihtsat ümbervalimist Sky Background and Illumination, siis sellisel juhul ma saan loomulikult realistlikuma pildi, väga hea tulemus minu arvates, aga see renderduse aeg on cirka 45 plus minutit. Loomulikult sõltuvalt arvuti parameetritest võib see olla kõikuv, aga me näeme siin vähemalt 10-kordset vahet nende kahe erineva pildi vahel. Ja mis on nagu suureks miinuseks on see, et kui me kasutame AutoCAD-i koosseisus olevat renderduse töövahendit, siis ega me ei saa renderduse vältel AutoCAD-i ennast kasutada, vähemasti siis samas arvutis, kui meil on üks litsents kasutada. Mistõttu liigumegi nüüd järgmise sammu juurde, kuidas on võimalik see vaade saata Autodeski poolt pakutavasse veebiteenusesse, nii et renderdus toimub Autodeski ressursse kasutades ja teiselt poolt meie saame renderduse käigus töötada AutoCAD-i tarkvaras edasi, kas siis sama failiga või mõne muu failiga, aga me ei pea siis teisisõnu tööd katkestama. Ma teen selle renderdusakna väikeseks uuesti ja seejärel renderpaani peal ma näen renderduse töövahendit Render in Cloud. Ma olen sellest varasemalt maininud ka Autodesk Revit tarkvaras ja rääkinud, mis moodi käib selles tarkvaras renderdamine pilveteenuses, aga lühidalt käin ma üle need vajalikud sammud, mis on siis eelnevalt vaja kontrollida, et me saaksime pilveteenuses renderdust läbi viia. Esimene samm on see, et me peame omama siis kontot Autodeski veebikeskkonnas ja ka ennast sisse logima. Sisse logimine käib kõige lihtsamini AutoCAD-i tarkvaras, ülalt paremas nurgas me näeme siis siin nuppu, kus me saame siis sign out või sign in oma logi andmetega. Nüüd seejärel võime juba klikkida Render in Cloud nupul. Nii nagu kõikide AutoCAD-i käskudega on võimalik ka seda käivitada käsurealt, me näeme, et Render online on selle käsurea vorm. Hetkel ma lihtsalt klikin selle nupul ja seejärel kuvatakse mulle väike dialoog, kus siis mainitakse mulle muuhulgas, et läbi selle dialoogi ma saan enda veebikontole talletada niinimetatud tasuta renderdused, eelrenderdused ja seejärel hiljem saan ma neid renderdusi siis täpsustada või siis paremaks muuta, kasutades juba veebikeskkonnas olevaid lisavõimalusi. Siin on ka väike erinevus siis võrreldes Revit tarkvaraga. Revit tarkvaras oli mul võimalik need lisaseadet paika panna juba Revit tarkvaras eneses, aga AutoCAD tarkvaras siis saan seda teha just veebi brauseri vahendusel. Ja ainsa valikuna ma näen siin Model View, kus ma saan siis valida, mida ma soovin renderdada, kas kõiki vaateid korraga või siis mingit konkreetset vaadet, antud juhul just nimelt seda konkreetset vaadet, Render Current View. Ja siin on ka üks lisa pluss jällegi võrreldes nüüd AutoCAD-i enda renderdusega. Nimelt me saame tõepoolest lasta
Autodeski veebiteenuses renderdada ka mitut pilti korraga, see vastu AutoCADi enda töövahendit kasutades me saame renderdada pilt pildi haaval. Siin on ka valik, et kas ma soovin saada teavitust, juhul kui renderdus on lõpetatud, ma võtan selle Linuxi hetkel siit ära, ei soovi, ja seejärel juba klikin Start Rendering. Seejärel saadetakse see fail nüüd minu veebikontole, nii et faili saatmise hetkel ma ei saa veel AutoCADiga tööd jätkata, kuid sõltuvalt siis faili suurusest võtab see ikkagi suhteliselt vähe aega, mille jooksul ma ei saa siis AutoCADiga tegeleda. Nüüd kui see fail on üles laetud, siis ma näen, et see dialoog peidetakse ja seejärel ma näen, et minu kasutaja nime juures on siis nimetatud pöörlev ratas, kus muuhulgas ma näen ka lisainfot, mis seisus minu renderdus on. Hetkel käib endiselt failide üleslaadimine. Ja seejärel ma näen teavitust, et renderdust on alustatud ja seda viiakse siis läbi Autodeski veebiteenuses. Minu arvuti ressurssid on nüüdsest hetkest vabad ja ma saan kasutada AutoCADi tarkvara muudeks tegevusteks. Ja muuhulgas ma saan liikuda siit otsega veebikeskkonda View Rendering Progress, klikin sellel linkil, mis järel avatakse veebibrauser minu konto lehelt ja ma näen siin renderdust. Hetkel on see renderdus juba läbi viidud, kokku võttis see renderdus aega 18 sekundit, aga veel kord see renderdus on siin kõige lihtsamate seadetega. Järgmine samm oleks vaadata, millised lisavõimalused on mul seda pilti uuesti renderdada läbi veebibrauseri enda konto peal. Selleks, et seda pilti või vaadet siis uuesti renderdada teiste seadetega, ma saan klikkida selle pildi all oleval noolel ja valida siit Re-render using new settings. Klik sellel nupul. Nüüd avaneb mulle lisadialoog lisaseadetega ja nüüd mängib olulist rolli ka see alumine vasaksektsioon, mida Reviti renderduse video vaatajad peaksid juba teadma, aga olgu siis üle korratud ka AutoCADi kasutajatele, et renderduse juures veebiteenusena kasutatakse inglise keeles siis cloud credit punkte või ühikuid. Teisisõnu, Autodesk kannab iga litsentsiga teatud osa krediiti, mida me saame kasutada erinevate veebiteenuste kasutamiseks. Muuhulgas on üheks teenuseks, mis teatud juhtudel kasutab krediiti ka renderdus. Miks ma ütlen teatud juhtudel, on just nimelt see, et nagu me nägime hetkel selline lihtne renderdus, meil seda krediiti maha ei võta. Ma näen siin, kui palju on mul krediiti hetkel alles, sõltuvalt nüüd AutoCADi tarkvara versioonist ja kas on üksik litsents või on suite pakett, on see punktide või krediidi arv siin erinev. Aga seejärel ma saan hakata vaatama nüüd neid lisaseadeid, näiteks Environment, kui ma võtan siit mingi muu sätte, Riverbank näiteks, seejärel Render Quality, ehk siis renderduse kvaliteet on hetkel mul standard. Kui ma võtan siit Final, siis ma näen, et paremate seadete kasutamisel hakkan ma kulutama ka krediiti. File Format, siin saan valida siis pildiformaadi, enam levinud pildiformaadid, jätan selle JPEG-i peale. Expose on hetkel mul Advanced, aga saan valida siit ka teise sätte Native. See minu krediidi kulukust hetkel ühe pealt kõrgemaks ei tõsta. Kui ma ka vaatan siia paremale poole, siis Image Size on hetkel Custom Size. Kui ma võtan siin nüüd Medium, siis ma näen, et minu krediidi kulukuse määr on endiselt 1, aga kui ma suurendan seda, näiteks võtan Large, siis ma näen ka, et ma hakkan kulutama rohkem krediiti. Ehk siis mida parema kvaliteediga, mida suurema resolutsiooniga pilti ma soovin renderdada, seda rohkem krediiti ma ka kasutan. Mis on mingis mõttes loogiline, et see teenus nendest parameetritest sõltub. Saan valida ka kuva suhte, aspect ratio ja ühtlasi redigeerida ka eraldi seisvalt pildi laiust kõrgust, aga tähelepanu tasub pöörata siis asjaolule, et juhul, kui ma kasutan lihtsamaid seadeid, võttes näiteks siin medium ja võtan render quality, näiteks standard, siis ma näen, et ma krediiti ei kuluta. Nüüd kui palju miski parameeter krediidi kulukuse määra mõjutab, seda saan ma lugeda ka siin Cloud Credits Fog, mis siis kuvab mulle veebiteenuse lisainfo ja muuhulgas näitab mulle ka siis, mis need erinevad parameetrid tähendavad, näiteks mis vahe on standard ja final renderduse kvaliteedi tasemete vahel. Aga üldine reegel on see, et enne kui ma üldse mõtlen krediidi kulutamise peale, siis ma peaksin enda pildi renderdama ikkagi nende seadetega, mis seda krediiti ei nõua. Ma saan siis nii-öelda tasuta teenust kasutada selleks,
et kontrollida, et see vaade, mida ma renderdan, on sobiv, et objektid on õigete materjalidega, valgustusega ja nii edasi. Ja alles seejärel, kui ma olen selle eelrenderdusega rahul, ma otsustan, kas ma tahan kulutada krediiti või mitte, et siis seda pilti paremate sätetega renderdada. Hetkel ma siis klikin uuesti Start Rendering, sisuliselt ma muutsin resolutsiooni ja tekitasin ka taustsüsteemi Environment ja seejärel klikin Start Rendering. Mulle puvatakse teada, et see teenus on saada hetkel vaid uuenduslepingu või siis subscription lepingu omajatele, klikin OK. Seejärel hakatakse uute seadetega renderdust läbi viima ja tahaks veel kord rõhutada seda, et seda renderdust teostatakse puhtalt Autodeski veebi teenusena. Meie suhtleme sellega läbi brauseri ja AutoCADi tarkvara võime me vabalt kasutada, töötada mõne teise failiga või samal ajal ka miks ka mitte üles laadida mõnda teist faili, mida siis ka renderdada, kas siis ühte vaadet või seal olevaid mitmeid erinevaid vaateid. Nii et me võime tekitada siia piltlikult öeldes failide lao mitme erineva vaatega, mida siis vastavalt veebiteenuse ressurssidele samaaegselt ka renderdatakse. See veebiteenuse keskkond, mis siis kannab veel kord nimetust Autodesk 360, on üks ja see sama sõltumata sellest, mis Autodeski tarkvara me kasutame. Ma näen näiteks siin ka seda, et ma olen varasemalt siia üles laadinud Reviti projekte ja Reviti renderdusi. Kõik need failid laetakse siis minu kontole või siis subscription lepingu kontole, mis siis võib olla litsentsipõhine või firmapõhine. Ja kui see renderdus on läbi viidud, siis jällegi ma saan seda pilti läbi veebibrauseri vaadata. Valides allapoole suunatud kolmnurga, klikin Show Preview Image. Näen siis enda hoonet vastavas taustsüsteemis, mille ma parasjagu valisin. Klikin eelvaatel Close ja lisavõimalused, mida ma siit brauseri vahendusel teha saan, saan selle pildiga alalaadida, download image, ja seda siis resolutsiooniga, mida ma kasutasin renderduse seadete defineerimisel. Hetkel ma ei hakka seda tegema, klikin cancel. Saan selle renderduse pildi kustutada või siis muuta selle valgustatust, adjust expose, või jällegi kasutada re-render using new settings, klik sellel, avaneb jällegi render settings dialog, saan näiteks ära muuta keskkonna, environment, või siis miks mitte ka valida ümber ülejäänud seadeid. Hetkel ma siit välja. Ma teen brauseri akna hetkel väikeseks, tagasi AutoCAD tarkvaras. Kui see renderdus on läbi viidud, siis ma näen ka AutoCADi tarkvaras teavitust, et see renderdus on läbi viidud. Ma näen, et minu kasutajakonto nime ees ei ole seda pöörlevat ratast. Kui ma peaksin aga soovima ligipääsu jällegi enda veebikontole, siis võin seda teha jällegi AutoCADi tarkvarast, klikides siin enda konto nimel ja seejärel View Completed Rendering, mis avab siis selle sama veebilehe, milles me eelnevalt ka olime. Kui meil on võimalik see veebikeskkond avada ka lihtsalt selliselt, kui trükin brauseri aadressi ribale 360.autodesk.com enter. Kuna ma olen selles brauseri aknas juba sisse loginud, siis automaatselt logitakse mind ka sellesse keskkonda sisse. Autodesk 360 ei ole ainult renderduse teenus. Et selle alla kuuluvad mitmed erinevad teenused sõltuvalt nüüd Autodeski tarkvarast. Küll aga on mul siin mugav võimalus vaadata, millised teenused on hetkel saada ja näen ka lisainfot, kui palju mingi teenus maksab. Osad teenused on ainult tasulised, veel kord renderdus, antud juhul teatud sätete kasutamisel on tasuta, aga mõned teenused siis tasuta varianti ei paku. Sellega ma lõpetan ka antud videoseeria. Minu nimi on Raido Puust ja kohtumiseni jälle järgnevates videotes.